Titiang mawasta I Gusti Ayu Intan Risma Dewi, jagi masatua Bali sané mamurda I Ludung tekén I Kakua. Ada katurang satua, I Ludung tekén I Kakua. I Ludung sedek masayuban di betén punyan kayuné. Saget dingeha, I Kakua nyesang hébat. Kéné munyiné. Béh kéné lacuré, béh kéné lacuré. Masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo kéné, sing bungah déwék lakar mati. Mara ninga munyin kéto, I Ludung makin tusing-tusing, saget tinggalina. I Kakua bregakin sajan cara tuna amah. Lantas I Ludung ngomong di baang, kéné munyiné. "Eh, Kakua, suud matongos sengselan. Né awaké nepukin tongos melah ditu. Dauh Tukad Cengceng ada pondok. Pondoké ento gelah I Kaki Pradang. Di sisin obiané, ebek ada punyan biu. Abulanan I suba liwat, awaké maan liwat ditu. Biuné liu pesan. Wayah-wayah mirib jani suba nasak." Béh, prajanian ngaseduk I Kakua mara ninga. Demen pesan kenehné I Kakua lakar ngamah biu nasak. Lantas I Kakua masaut, "Aguh Sang Ludung, yén kéto abang ada ngelahné, nanging kénkén kema sawiréh pondoké ento joh, Tukad Cengceng kéweh pesan ngliwatin." Mara kéto munyiné I Kakua, lantas Ludung nyautin. "Eh, Kakua, belog aja cai. Kadén cai dueg ngelangi, yén tuah cai satinga gandang awaké ngliwatin tukad. Yén suba neked ditu, awaké mamedak punyan biuné, cai ngantosang di betén bongkol biuné. Yén maan biu tetelu, cai abesik awaké dadua." Gelisang satua énggal majalan, ajaka dadua ngliwatin tukad. I Ludung magandong di tundun I Kakuané. Ngesir paek I Kakuané dot yéh. Wiréh I Kakua dueg ngelangi. I Ludung sambilanga kejengat-kejengat negak di tundun I Kakuané. Hingga kuning mirip kelas 1, balik. Lantas kelas 1 kayaknya. Jalan sibarengan. Ken. Lelek tuh panak guruné marang yang itu. Itu malah anak kecil. I Kakua. Sing ada paling jelék, sing ada. Oh, raga paling jelék aja dadi kok gitu. Tapi apresiasi masih mereka tuh bilang. Tur saget ngenah ada pondok. Pondoké ento gelah I Kaki Pradang. Lantas I Ludung tolah-tolih ngiwasang I Kaki Pradang. Kakadén pondoké ento suud. Ngénggalang ia medek punyan biu ané mabuah nasak. I Kakua ngantosang di betén bongkol biuné. Gelisang satua. Hujan. Masih ada nasa dua bulan. Perlu to amaha makada dua. Ih, Kapuh, banget bulan banget. Sawiréh makelo-kelo. Gadang pasangan Kapuh. Rada iya man kula teh buat dogén. Lantas teka I Kaki Prodong ngaba tumbak ranyén tur ngomong, "Béh, Ni Lutung dengan biuné jani lakar mati ya." Makejang apa? I Lutung. Nada tinggi. I Lutung. I Lutung. Sedeng kita sama biu. Laut. Yang pialané lali. Lélé. Nah. Yang di kertas, orang di lomba. Bener, lélé. SD dong kan? I Kaki Prodong. SD juga. Lontar. Terus suka I Kapuh. Karaoke. Bener lambung, nek. Tambah. I Lutung. Mau gelobok.